Le mois dernier, l'an passé, un jour, au bord de la rivière. Le moulin s'est arrêté de moudre, mais la rivière. Il n'y a plus de blé, plus de travail pour le meunier, mais la rivière. Traînait dans notre cour. Meunier, qu'as-tu
vieille brissant à leur peau cassée, sac vide. Et notre pommier, dans 3 ans, il viendra le couper. Et c'est tout ce qu'il y a dans notre cour. Je la prendrai bien.
bien sale et bien pouilleuse, et elle la conduirait en enfer pour nos épousailles. Barbichette, barbichette, vieux chasseur, en se frottant le derrière, le diable s'éloigne. Pas de peigne pendant un an, ni de savon. Et surtout, pas d'eau. Plus rien.
Si tu ne me donnes pas les mains de ta fille, tout brûlera. Le village, les champs, les familles. Avec son cœur gros, sa meule et l'eau de ses larmes, le meunier affûte son outil qui est devenu une arme. Et d'un coup de hache au tranchant d'argent, il coupe les mains chéries de son enfant. Et la vie qu'elle avait vécue s'achève ici. Peace.
dans la forêt ici. Autour des jardins des douves, au bord des douves, une jeune fille semble. Les cheveux repoussés, les ongles repoussés, repoussant à nouveau. Elle est sortie de la forêt du dessous, la saleté repoussante revenue, précédée par un esprit blanc. Blanc comme neige au milieu de la nuit, devant la jeune fille noire de crasse, blanc comme neige marche l'esprit. Je ne vois ni l'esprit, ni la lune. Elle n'a Dieu que pour le verger, où elle ne peut pas accéder. L'eau de la douve l'empêche de passer. Je vous remercie.
nul ne sait où elle se trouve. D'ordinaire, le prince des sons levés vient faire le tour de ses fruitiers. Ses poires sont numérotées, comme ses coins, ses pommes, ses prunes. Il compte, recompte. Bizarre, il en manque une. Le comte est très aimé. Qui donc l'aurait volé? J'ai tout vu, monseigneur, s'écrie le jardinier en sueur. J'ai été là, votre majesté, dit le jardinier empourpré. Cette nuit, à minuit, j'ai vu deux esprits, l'un blanc et l'autre noir. Ils ont mangé le poil. L'un noir et l'autre blanc n'ont pas mis longtemps. Tu les as laissés faire. Mais c'était une drôle d'affaire. L'esprit blanc était fort molin. L'esprit noir n'avait pas de main. Tu es sûr de ce que tu dis? Je l'ai vu! De mes yeux vus! Je reviendrai cette nuit observer cette magie. Le soir même, à minuit, il guette le retour des esprits. Le jardinier disait vrai, tout le prouve. À minuit, l'esprit blanc vit de la douve. L'autre le suit comme une ombre. Dans le verger, des fruits sans nombre. Des poires, des pommes, des coins, un de plus, un de moins. L'esprit blanc est fort malin. L'esprit noir n'a pas de main. L'esprit blanc fait ployer le poirier qui s'abaisse pour saluer dans une révérence de fruits, de feuilles, de branches la créature affamée. Sa langue lèche la rondeur de la poire sous l'œil bienveillant de la lune. Puis d'un petit coup d'eau, timidement, elle mord dedans. Une fois la poire avalée, vite, elle va se cacher. Entre la forêt et la douve, nul ne sait où elle se trouve. Le prince, telle une statue, envoûtée et captivée par l'apparition disparue, ne quitte plus le verger jusqu'au petit matin. Avec son magicien, il revient à la nuit, guetter le retour des esprits. Le soir même, à minuit, ombre et rayons de lune viennent chercher leur fortune dans le jardin des fruits sans nombre, des poires, des pommes, des coins, un de plus, un de moins. L'esprit blanc est fort malin, l'esprit noir n'a pas de main. L'esprit blanc fait ployer le poirier qui s'abaisse pour saluer dans une révérence de fruits, de feuilles, de branches la créature affamée. Son nez renifle la poire odorante. Puis d'un petit coup de dent, timidement, elle mord dedans. Thank you.
prince s'approche lui aussi. Au magicien inquiet, il dit « Carmen, est-ce un esprit ?» Allez, l'une et l'autre à la fois. Le cœur du prince bondit de joie. Reste ici. Reste auprès de moi. À dater de ce jour, tu seras mon amour. Je veillerai sur toi. Je ne t'abandonnerai pas. Elle prit un bain et redevint fille. Et comme la parole du prince valait de l'or, il lui demanda sa main invisible et bien aimée, afin qu'elle puisse porter la bague qui lui était destinée, afin qu'elle puisse saluer leur peuple. Les plus belles mains qui se puissent voir. Oh,
piquer des pieds plus de pas, porter la lettre à notre roi. Et la femme et l'enfant.
pas, mamie. J'ai une poussière dans l'œil. Mon fils, je n'ose croire qu'un tel ordre vienne de vous. Éclaircissez cette nuit noire par un mot clair et doux.
C'est ma femme que je sens, ma femme et mon enfant. C'est la douce odeur des champs. Où les avez-vous mis? Mère, m'auriez-vous trahi? De ceux qui m'aimaient, qu'en avez-vous fait? Elle lui tenait féroce. Elle tend la boîte en os. Au-dedans, le cœur et les yeux. Je ne sens plus mon cœur. Je ne crois pas mes yeux. Elle croit qu'il lui ment, qu'il triche, qu'il fait semblant pour rattraper la mère et l'enfant et les tuer comme il l'avait demandé. Par la fenêtre, elle montre le rosier blanc à fleurs rose sang sur le tombeau de l'enfant. Où les avez-vous mis? Mère, vous m'avez trahi. Je ne sens plus mon cœur. Je n'en crois pas mes yeux. De ce que j'aimais, qu'en avez-vous fait? Un jeune enfant.
Ma femme n'a pas de main. Et les tiennes sont blanches comme les mains. Tu préfères une folle sans moi. Je préfère ma femme. Les coffres, les bancs. Bravo. Venez. Bravo.